chicos de YouTube, aquí volvemos otra vez con la segunda parte de mi colección de slime. Lo siento antes que hayamos terminado con estos 4: el morado, el azul, el amarillo y el rojo. Probé, chicos, cuando ustedes no estaban, probé soplar, hacer burbujas y no se puede. Qué fraude. Ya no importa, ahora vamos con el rosa. Algunos tienen repetir, pero no importa. ¿A quién le gusta el rosa? Quien esté viendo este video, por favor, suscríbase y denle like. Muchos like. Like. Ahora le voy a mostrar a mi productora, que es mi hermana. Dile hola. Ya. Después vamos a hacer un video las dos, que vamos a mostrarles nosotras dos nuestros slime, que son 12, y después les vamos a mostrar, o vamos a hacer en el próximo video, vamos a hacer un video. Ya. Ahora, si a ustedes les gusta el color rosado, valieron, chicos, los slime en el sur los venden. La marca es Slime y valió 2000 y tienen 12. Eso es lo bueno, chicos. Ahora, ¿se ve? Sí, se ve bien. Miren, chicos, voy a probar a hacer una burbuja y miren que no se puede de cualquier forma. Ven, no funciona. Ya va. Vos graba cuando quieras. Y graban a mí así. Chicos, si a ustedes les gustan los slime, o si a ustedes les gusta, un día voy a hacer un slime yo misma. Si ustedes quieren. Si quieren que haga un slime, manden sus comentarios que podemos hacer en los próximos videos que quieren que hagamos. Y si quieren, mi hermana va a hacer un canal. Mi hermana va a hacer un nuevo canal. Va a ser Jugando con Scarlett. Pero capaz que ella muestre su colección, ella muestre nuestro perrito. Y les vamos a mostrar cuando nosotras, creo, cuando viajemos a San Felipe, porque nosotros no somos de acá, del sur. Ya, chicos, les voy a mostrar el siguiente slime. Aquí es mi color más preferido del mundo, el azul. ¿A qué le gusta el azul del cielo, no? Acá lo tengo. Uy, está súper helado y es muy estirado. Chicos, en sus comentarios díganme qué podemos hacer todo. Pero capaz que creo que sí podamos hacer la nieve. Una vez voy a tratar de hacer slime. Ya, chicos. ¿A quién le gustó este slime? Díganmelo en sus comentarios. Los colores que le gustaron o el slime que le gustó más. Coméntenlos en los comentarios. Ya, chicos, les voy a mostrar otro color. Voy a sacar, esta vez lo voy a sacar así. No se ve tan lindo, pero trae brillitos, miren. ¿Se ven en la cámara? Sí, se ven. Se ven mucho. Ahora voy a hacer una mariposa. Hermanita, ¿tú me prestas la flor? Sí, por supuesto. Gracias. En sus comentarios díganme si quieren que haga con todos estos, que haga figuritas y otra mariposa.
algo. Ahí van a ver lo que voy a hacer. Acá voy a ver, vean cómo, qué color se forma, por favor. Porque espero que sea súper lindo. Súper, así es como se ve ahora. Qué bonito. Alto, pero no dejes. Desde abajo, díganme si les gustó esta mezclación. Alto. Y le colocamos amarillo. ¡Oh! Miren, es como un arcoíris. En la Díganme cámara. abajo de los comentarios si les gustó esta mezclación. Ahora, como les dije, esta flor, si quieren que haga con ella un dibujito con ella, díganmelo en sus comentarios. Ahora vamos con otro slime. Les voy a mostrar Ahora voy a guardar este. Ahora a todos se subimos. Ahora Pero viene sí el llevas blanco. Miren, es una buena. Antes este era transparente, súper transparente, pero no sé qué le pasó. Se le ven los brillos. Díganme si quieren, puedo hacer un vídeo de, ¿cómo se dice? Jugando con mi perrito, y les puedo mostrar a mi perrita y a mi perrito bebé. Y si quieren podemos, díganme en sus comentarios si quieren que haga un video con mi amiga, la Gaby. Ustedes no la conocen, pero la van a conocer pronto. Como ustedes ya conocieron a la Antonia en el canal de las traders. Abajito les voy a dejar el canal de las traders y el de las hermanas. ¿Ya? O solo pueden escribir las traders de estas hermanas. En las traders sale muy bueno. La botellita challenge, las hermanas sale, estas no son mis piernas. Estas no son mis piernas, lo más chistoso de la y estas no son mis manos. Ay, eso fue terrible. Ya, ahora vamos con el verde. Disculpa si digo lo que me repetido. A ver si se tira más o menos, pero no importa. A ver, si ven acá tienen un poquito de brillitos, si lo pueden ver o no. Sí, sí se ve, sí se ve. Ya. Después los voy a sacar todos y voy a mezclar un poquito. ¿Ya? Como esto voy a mezclar porque esta es mi colección favorita. En estos dos los vamos. Déjenme en sus comentarios si quieren que los haga. Estos. Denle like y like. Pero lo primero que voy a hacer es ponerlo para mí. ¿Por qué no? Es para el otro. Díganme en los comentarios si quieren que abra esos dos lados para que vean si tienen brillo o no. Vamos con este. Todos los colores. Ya que tenemos el blanco. Son muchos slime. Te falta otro. Abrí estos dos. Sí, ya veo. Déjamelos ahí, productora. Ahora que ya abrimos este lo dejamos por allá y un poco más.
Lo voy a dejar así sin mezclar ya, chicos, para que puedan ver la mezclación. Ahí están los slime que ya hemos sacado. Este voy a sacar. Ahora acá hay uno un poco pegado, voy a sacar el rosa, empatar. Un poco de este, que también es rosa, pero más clarito. Miren. Ya. Acá ya llevamos con... No, este no todavía, sí le hice. Ahora vamos a quitar. No, el celeste. Faltan tapas. Acá ya. Con este, que le puedo sacar más de lo normal porque viene alto. No tanto. Si no me pasó de mayor bien. Ay, los colores, qué bacán. Acá saqué el y el último de todos es el verde. A los hombres que les gusta el azul y el verde, díganme cuál es su color favorito de todo el mundo. Y ahora vamos a empezar mezclando estos dos. Ahora viene el blanco, el azul, el rosa, el café, el celeste, el verde, el naranja y el morado.